A gun? Give me the freaking gun! What the heck? I can't pick it up.